something that isn't about my or not my all the time, not just as often, but all the time. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละนะตลอด It isn't about ทุกอย่าง abstain or not abstain with everything all the time. ไม่ใช่แค่ผู้ต้นนะ Not just as often, but all the time. จะได้เข้มข้นหน่อย So it's โด become ยดับล้างว่างล้างทั้งตัว strong เองและสังสารวัฏ and พร้อม vigorous ไปทั้งตัวเองและสังสารวัฏพร้อมไป to extinguish and empty out yourself and the samsara, liberate and release yourself and the samsara. ผู้ต้น Do มัน it ก็ with ได้เหมือนกัน strength แต่มันยังเว้นช่วงอยู่ไง and มันยังเว้น vigorous ช่วงอยู่เรายัง in ปล่อยโอกา blessing. สให้กับความ You do it as often, it's okay, but you still leave some gap ต้องตลอดเลย for the สิ่งที่มันไม่ feeling เกี่ยวกับละไม่ละกันต to ลอด occupy you. สิ่ So งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ try กัน to ต do ล it อด all the time. Remind yourself with ในเรื่องอ this ริบทไม่ sentence. เลือกเว It ลาเว isn't ลา about might or not might. It isn't about abstain or not abstain. No matter what time it is or what situation you are in, ตลอด all the time. จะรู้ไม่รู้เห็นไม่ To เห็น know กันต or ลอ not ด know, เลย to สิ่ง see ที่ไม่ or เกี่ยว not กับไม่ see. ไม่กันตลอด Remind yourself, เข้าใจ it อะไรไม่ isn't เข้า about ใจอะไร might ก็แบบ or ต not ลอด might ไปเลย all อะ the time. สิ่งที่ไม่เกี่ยว Understand กับ or ไม่ not. ไม่สิ่งที่ไม่เกี่ยว It กับละ isn't ไม่ละ about กันตลอ might ด or not might. It อ isn't ย่างเนี้ย about มันจะ abstain ค or ลาย not ช่วยช่วย abstain. ทั้งตัวมันเองและสังสารวัฏ Do พร้อ it มกัน all ไป the แบบตลอด time. เวลา That is how you release and liberate yourself and the samsara all the time. Be careful. ตลอด All the time. มันจึงจะพอโปรดสัง That สารวัฏ is มันจึง enough จะพอโป to รดทั้ง bless ตัวมันเองและโปร for ดทั้งสัง yourself สารวัฏมันจึงจะ and พ for อ the samsara. ตลอด If you don't do it all the time, it ถ้า wouldn't มัน be ไม่ตลอด enough มันก็ไม่พอโปรดตัว for มันเองไม่ yourself พอโปรดสังสารวัฏ and the samsara. จะตลอดหรือไม่ตลอดก็ตลอดแหละนะ You do it all the time ฟัง or ไป not. ก่อนตลอด You have to listen. ส่วน Listen. ทุกคนจะตลอดหรือไม่ตลอดก็ฟังอ่ะก็ตลอด You have to listen. It's all the time. You have to do it all the time. อย่าไปโปรดอะไรแบบสเปซสปะแต่ก็ห้ามไม่ได้มันเป็นเรื่องของบางทีเป็นกรรมวิบากแบบนี้อะไรแต่บทสรุปของการโปรดจริงๆคน In ต้อง other มี ways, ส but ติ I แบบ cannot ดับล้าง really ล้าง stop you from สติแบบ doing ดับ the ล้าง blessing ล้าง in ส other ติ way. But คลายช่วย that ช่ is วย because นี่ of เป็ the นหลัก karma ของ and การ karmic โปรดเป็นเบ difficulty สิก from ของ the การโปรด past ของ that พุทธ that มหา caused โพ you ธิ to do มหาพุทธิ some kind of other blessing that you are ต้ doing. อง But ดีๆส่วนการ the โปรดในรู true ปแบบต่าง blessing, ๆเป็นเรื่องของ in กรรมวิบากที่ conclusion, มันพัวพันสัมพันธ์อัน you นั้น have อีกเรื่องหนึ่ง to only liberate and release, extinguish and empty out for the samsara. That is the only way to bless. Other types of blessing is just happen because of the karmic difficulties from the past. The true essence of blessing is to liberate and release using the reminders to extinguish and empty out. That is the basis, the main basis of the blessing. It isn't about abstain or not abstain all the time. It isn't about might or not might all the time. ไม่ใช่ผู้ต้นผู้ต้วน Not just as ไม่ใช่แค่ often, บ่อย not just as often, but has to be all the ๆต time. ลอดมันก็ไม่เลือกอริบทไม่เลือกการแล้วเวลา When it is all the time, it doesn't depend on incidents or situations or position you are in, but all the time, release and liberate for one another all the time. That's how it become enough to bless yourself and the samsara. Have to be all the time คือ to ไม่ใช่ be เป็นการ enough. ปฏิบัติเราใส่ตัวเองแล้ว It ณเวลา isn't to นี้ practice anything for มันคือ oneself, นุสติแห่งการ but ดับล้างว่าง these ล้าง are สั the งสารวัฏ reminders to empty out ไม่ใช่การ and ปฏิบัติเอาป extinguish ฏิบัติไม่ใช่การ the ปฏิบัติเอา samsara. ใส่ It ตัวเอง isn't อะไรแล้วมันไม่ใช่ to ละ practice body ณ mind เวลานี้ to มันคือนุส attain ติแห่งการ anything for คลายช่วย oneself. หลุดช่วย These เพราะมัน are ไป the ของตัวเอง time และสังสารวัฏ to แล้ว use the reminders to empty out and extinguish for the samsara. Be careful. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละ Pay ไม่ละเนี่ย attention. ตลอด It isn't about abstain or not abstain all the time. It's เราต้องล้างห่วงตัว that is how you have no more ห่วง burden. ไปคอยละ To ไม่ be ละ soft, ห่วง the ไปคอยวา burden งไม่วาง
ห่วงไม่ค่อย of ทิ้งไม่ทิ้ง trying to abstain or ห่วง not ไม่ค่อย abstain, ติดค่อยหลุดเนี่ย the worry เนี่ยมัน about trying to let go or not ล้า let งห่วง go, ตัวนี้ทิ้งไปเลย worry about สิ่ง attach ที่มัน or ไม่ not เกี่ยวกับ attach. ติด This ไม่ of ติด such หลุดไม่หลุด mindset, ไม่เกี่ยว it isn't สิ่ง about ที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้น attach ไม่เกี่ยว or not attached. Một It guồng isn't này about càng không liberated phải or not liberated. It isn't แต่ about ต that. ลอดใช่ไหม So แต่ตลอด this ไป of เรื่อย that idea, stop worrying แบบต about ลอด it. ไปเรื่อยๆมันก็จะพอปวดทั้งตัวเอง If พอ you ปวด keep ทั้งสังคม reminding รอบ yourself ข้าง like this all the time, that is enough to bless ไม่ yourself ไม่ใช่คุณไปละจากอะไรคุณ and the สิ่ง samsara. ที่มันไม่เกี่ยวกับ It ละไม่ละ isn't about you อย่ามาทร abstaining มานเพราะละจากอะไร from anything. It isn't about abstain or not abstain. คุณอย่า Don't มาทรมานเพราะ torture ต้องละจาก yourself อะไรอย่า with คุณ trying อย่ามาทรมานเพ to ราะไม่รู้ abstain เพราะว่าพยายาม from ที่จะ things. ไปละอะไร That is a torture. อย่ามาท You ร make มานเพราะพ yourself ยายามละพยายามไม่ละอะไร tired and difficult from trying to abstain from things. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง Stop that. It isn't ไม่ต้อ about งเป็นมัว empty ทำใจให้ว่าง or ไม่ not ว่างอะไร empty. So don't worry about trying to empty your mind in any way. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง It isn't about empty or not หมด empty. ห่วงเรื่องว่างไม่ว่าง So หมดภาระ you ใน have ที่ no ที่ more ว่างไม่ worry, ว่าง no more หมด burden ภาระ in ในการ trying คอยทำใจว่างไม่ว่าง to make your mind empty or not empty. นั่นแหละสิ่งที่ไม่มีขอบเขต That is ไม่ได้อยู่แค่กรอบของทิฏฐิ something that has no ว่า limit, ว่างว่าไม่ว่าง not ว่าพ้นว่าไม่พ้นมัน being เป็นกรอบทิฏฐิ limited ที่ by a frame of ดั้ง ideas เดิมแท้เนี่ยมันไม่มีนะพ้น that ไม่ you พ้น assume up. เรารู้ไหม Original truth ดั้ has งเดิมแท้ nothing เนี่ยมันไม่มี to นะ do ว่างไม่ว่าง with empty or not empty, ว่างไม่ว่างเนี่ยพ้นไม่พ้นมันเป็นกรอบแห่งทิฏฐิ liberated ที่ or บัญ not ญัติขึ้นโลก liberated, to be liberated or not liberated, to be empty or not empty, that are from the ideas that you assume up and become the samsara, empty or not empty, liberated or not liberated. You assume up and make it a samsara. So we have to dissolve ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่ those มีนะว่าง ideas, ไม่ว่าง those mindsets. ไม่มีความหมาย Original ว่าว่าง truth มันไม่มีเลย has ดั้ง no เดิมแท้เนี่ยมัน meaning ไม่มีเลยลูกห of ลุดไม่หลุด emptiness. ติดไม่ติด or พ้นไม่พ้น liberation. มันไม่มี It ดั้ง has เดิมแท้ nothing มัน to ไม่มี do ลู with กละไม่ละอะไร attached ละไม่ละ or อะไร not มันไม่มี attached. การละไม่ It ละ has nothing to do with abstain or ดั้ not งเดิมแท้นี่ abstain. มันไม่ใช่มันก็ต้องดั้งเดิ The มแท้ original truth that isn't even the original truth. ดังนั้นตอนนี้เราเผชิญกับสมุทัยแห่งทิฏฐิ So we are facing ทิฏฐินิยม with the cause of suffering that comes from the มรรค idea, ผลนิพพาน the idea นิพ that พาน is ไม่นิพ the พาน mindset จบไม่จบพ้น to ไม่พ้น attain หลุดไม่หลุด nibbana, มันกลาย to เป็ be นคตินิย liberated มแห่งส or มุ not ทัยคติ liberated. นิยมสมุทัยในคติ That is the cause of suffering from ideas. ทุกคติ And that is also a suffering. Dissolve it all. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละกัน It ตลอด isn't เว about ลา abstain or not abstain. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง It isn't about empty or not empty all the มั time. นจะกลายเป็นไร้ร่อง That รอย is ล้าง how you วัฏ remind แบบ yourself. And that is how you มหาศาล purify the ตัวเองนะ samsara เพราะ without เพราะ a มันไป trace มหาศาล for yourself and for the samsara. มันไม่ใช่มรรคผลนิพพานแบบที่ Immensely. ทิฏฐิอุปโลกกัน It มัน isn't ไม่ใช่แบบ about attaining ไอ้มรรคผลนิพ nibbana พานแบบที่ทิฏฐิพา in มัน a อุปโล way กขึ้น that มาแค่ you เริ่ม think ก็ทุกข์แล้ว in your idea. แค่เริ่มก็ทุกข์แล้ว Such แค่เริ่ม attainment ก็เป็นภาระทันที for nibbana. ดั้งเดิมแท้นี่มัน It ไม่ is เกี่ยวกัน suffering. ไปเริ่ม It ไม่จ is บ burdens in the beginning. Original truth has nothing to do with starting เราต้อ or ง finishing. ไร้ร่องรอยล้างกันตรงๆ You have to อย่า cleanse ต้อง the อย่า samsara เยอะ without a trace. เดี๋ยวพอสรุปกันตรงๆแบบตรงล้างตรงดีๆแล้วต่อไปคำพูดมันจะน้อยลง Later on, we will มันจะเป็น bless เพียงอนุ the ภาพที่ไร้ร่องร samsara อยล้าง only with the power to empty out สิ่ง and ที่ไม่เกี่ยวกับละ extinguish, ไม่ละเหมือนกันสิ่งที่ไม่ extinguish เกี่ยว the กับนิพพานและ samsara. ไม่นิพ It พาน isn't about nibbana or not nibbana. It ไม่ isn't about empty or not ข้องเกี่ย empty. วไม่เกี่ยว It's not related เดี๋ยวจะกลายเป็นอนุภาพ to the non-relating ไร้ itself. ร่องรอยล้าง Those are the reminders that will ล้าง extinguish ความเป็นสัง and สารวัฏไป empty ด้วย out กันทั้งโลก the พร้อมกัน samsara, พร้อมกันรวดเร็ว the karmic difficulties internally and externally, ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็น simultaneously. ภูมิ And ถ้าการปฏิบัติเอา it ไม่ใช่ won't เป็น be ภพเป็นภูมิเนี่ยเจ any ริญตัวไหนก็เป็นภพ realms เป็นภู of มิในตัวเจริญ existence. If you ป are ฏิบัติ still ตัวไหนก็เป็นภ practice, พเป็นภูมิในตัวปฏิบัติเป็นสังวา it สในตัว still create
realm of existence. Whatever you practice, whatever you do, you create a realm of existence. So we have to give something that isn't about a realm of existence. We have to give the reminders that cleanse the samsara, that liberate and release. ดังเดิมแท้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวอะไรในไม่เกี่ The ยวอะไร original truth isn't related to relating or not relating. มันไม่มีความหมายเลย It has no อะไรเกี่ยว meaning. อะไรไม่เกี่ยวไม่มี It isn't about relating or not relating. อะไรใช่อะไรไม่ใช่มัน It ไม่มี isn't about identifying or not identifying. It has no such thing. ก็เลยบัญญัติหรือสมมติขึ้นมาเรียกว่าว่าง That's why สมมติขึ้นมาเรียกว่าว่าง the word แต่พอรุ่นหลัง emptiness พอมันใช้ is คำนี้ไปบ่อย assumed up. ๆมันเลยเอามาคำนี้มาติดว่างเลยมัน But เอามาติด later on, the later generation become attached to the word สิ่ง emptiness. ที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง So we have to dissolve ดั้งเดิมแท้มันไม่ that จัดว่าว่างหรือไม่ attachment, ว่าง that fixation on the word emptiness. It isn't about empty or not เรีย empty. กว่านิพพาน We ที่ have ไม่ to มีความหมาย dissolve ว่า like นิพพา that. น It is nibbana that has no meaning of nibbana, the emptiness that has no meaning of emptiness. บางครั้งพวกเธอทั้งหลายมันพยายามจะละสิ่ง Sometimes นี้ละสิ่งนั้น you พ all ยายามจะ try พ้นจาก to สิ่งนั้นสิ่งนี้ be liberated or free from something. รู้ไหมตัวพยายามพ้นจากทุกข์มันเป็นตัวทุกข์ซะเอง Your พยายามพ้น To be free from ก็ something ล้างตัวนี้เลย is in ล้าง itself ตัว a พยายามให้พ้น suffering. ให้พ้น So สิ่งที่มัน we ไม่ have เกี่ยว to กับพ้นไม่พ้น dissolve that attempt. สิ่ง It ที่มัน isn't ไม่เกี่ยว about กับทุกข์หรือไม่ทุกข์ liberated เมื่อ or คุณ not ไปเลือกว่าจะ liberated. ต้องไม่ It ทุกข์ isn't about suffer or not ทุกข์ไป suffer. ทุกข์พอไปเลือกมันก็ทุกข์ทันที If you choose คุณก็ต้องล้างคติ to be ที่ผิด suffer นี้ or ทิ้ง not ไป suffer, ทุกอย่างมันไม่เกี่ยวกับทุกข์หรือไม่ทุกข์ you มัน start ไม่ to เกี่ยว suffer. So we have to dissolve such idea. ต้องลบไปเลย It ลบ isn't ไปจาก about สารพัด suffer คุณ or เล not ย suffer. ทุกข์ไม่ทุก You ข์ have เนี่ยลบ to ไปเลย erase that จาก from หัว the สมอง system, ลบทิ้งไปเลยจาก from กระบ your วนการ head, แห่งทิฏฐิ from your การทั mind, ศนะ from the สิ่งที่มัน system, ไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์ system of your thought. It ถ้า isn't ความรู้ about เหล่านี้มัน suffer ยังหลง or เหลือ not อยู่คุณก็ยังปวดอยู่ suffer. ข้างใน If you still have this kind of information left in your head, in your mind, you cannot ทะเลาะ bless กันอยู่ข้างในไม่ปวด because อยู่ข้างใน you're still ข้อ fighting มูลเหล่า inside นี้มันเป็น yourself. เขาเรียกว่าขยะทิฏฐิ Suffer or not suffer, สมุทั this ยทิฏฐิ kind of information, this data is garbage of ideas. You have to dissolve it. You have to erase it. Original ไม่ truth มีหรอกคำว่าพ้นทุกข์เนี่ยมันไม่มี has no such thing as มันไม่มีนะ free from suffering. มันไม่มี Doesn't have that. ความคิดมันไปโบโลกขึ้น This ทิฏฐิ is มันไปโบโลกขึ้น only made up from your idea to be liberated or not ตัณหา liberated ส่งเสริมดิ้นรนทะยานที่จะพ้นไม่พ้น and try to be liberated and not มันก็เลย liberated. กลายเป็นวิถีมรรควิถีปฏิบัติขึ้นมา And it become ways and นั่น paths แหละเรียกว่า to attain nibbana, to attain ก็หลอกตั้งแต่ enlightenment. เริ่ม It is wrong ปฏิบัติ since ไป the ถึงนั้นทุกข์ beginning. เหมือนเดิมมันไม่จบ Whatever ปฏิ you บัติ practice, however you practice, you still suffer. And it is not end. It is not the สิ่งที่ ending. มันไม่เกี่ยวกับทุกข์หรือไม่ทุกข์ It isn't about suffer or not มันจะ suffer. ได้หมดห่วง You have ใน to การ think ที่จะ like พ้น that. You ทุก have ข์ to remind yourself like หรือ that. ไม่ทุกข์ To stop yourself from trying to be free from the suffering. เนื้อหา So การ you สัม won't ผัส have ดี any more burden in ใช้ trying บัญญัติที่เป็นการสลายตัวบัญญัติเอ to งใช้ suffer บัญ or ญั not ติที่ suffer. ล้าง You บัญญั have ติ to เองใช้ use ภาษาที่ the มันสลาย language that ภาษา dissolve เองล้าง the ภาษา language เอง itself. The assume up ฟัง words ก็มีผล that กายตามห dissolve ลุดตาม the assume up words itself. หม And ด when ภาระใน when การจะต้อง whoever หลุดพ้น listen หมดภาระ to ใน this การ kind จะ of ต้องพ้น language, ทุกข์แบบไหนอย่างไร they หมด won't ภา have ระในการ any จะต้อง more นิพพานกัน burden แบบ in ไหน trying หมดภาระในการ to จะต้อง reach ว่างกันแบบไหน nibbana จะหมดภาระครับ in any way. เพราะฟังแล้วมันจะหมดภาระตรงนี้ And it will end on the burden of trying to attain anything. ทางเดิมแท้มันไม่มีไงพ้นไม่พ้นอ่ะ Original truth has nothing to do with liberated or not liberated. There is only desire that made up, the idea that made up.
แม้จะบอกว่าดั้งเดิมแท้คือมันว่าง If you say that original truth จะบอกให้รู้ is เถิดดั้งเดิม emptiness, แท้เนี่ยมันไม่ใช่ทั้งว่างไม่ว่าง but มันไม่มี actually ความ I'm หมายว่า telling ว่างหรือ you, ไม่ว่าง original truth had nothing to do with มันไม่เกี่ยวกับว่าง empty หรือ or ไม่ว่าง not empty. ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง The original truth is not related to even the non-relating itself. Original truth is not to identify ดังนั้ even นสิ่งเหล่านี้เมื่อ with the เธอรู้สติขึ้นมา identification มันเป็นรู้ส itself. ติแห่งการคลายช่วยเหลือ So every time you remind รู้ yourself, สติแห่งการจดช่วยสังวัตเธอก็รู้สติขึ้น these มาเสียงบอกว่า reminders แห่งการรู้สติของเธอในใจเนี่ยมันดัง you liberate ทั้งหลาย the samsara. ที่เขาสดับ Every ได้ time โด you ยที่ตาม recall ที่จิต these reminders in your mind, ว่าไม่ in ใช่ your head, แล้วมันมีอิทธิพลอนุภาพในการคลายช่วยสังวัตภาครวมทั้ง echo ภูมิชั้นสูง out ภูมิชั้นล่าง to the จำข้อนี้ samsara. ไว้ดีๆจำข้อนี้ไว้ดีๆ The มิ non-humans ติกร in รมที่มัน other กั้นควบคุมอยู่ dimensions มวลแล้วไม่เห็นกันจะเริ่มเปิดออก will จะ hear เริ่มเห็ you นกัน once you recall these reminders in your mind. ปกติมันจะไม่เห็น And now นอกจากภูมิชั้นสูงก็เห็นภูมิ the ชั้นล่าง sentences have the effect to dissolve ปกติมันจะไม่ค่อยเห็นกันเพราะกรรม all มัน the บัง walls that separate each realm of existence, on the ล้างตัว karma กำหนดของกรรม that separate realms of existence from one another. กรรมมันจะสลาย These มันจะแปล reminders, เห็น these การสัมพันธ์ sentences เทียบกัน dissolve ได้ those walls of เดี๋ยวต่อ karma. ไปสักหน่อยม And นุษย์ก็จะมองเห็น now มนุษย์ได้เองเดี๋ยวต่อไปสักหน่อยมนุษย์ก็จะได้เห็นในสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ได้เองได้เองได้เอง they can see each other, they can see one another. One realm of existence can see ต่อ the ไป other โทรศั realm พท์พว of กนี้มันจะไม่ได้ existence ใช้หรอกมัน which จะสื่อได้จิตต่อจิตเท่า they นั้น haven't seen before. มันจะเป็นเอง And later on, มันจะก้าวเข้า the สู่ยุคแบบ human นี้ค่อย will ๆ see ค่อย other ๆเข้าไป realms สู่ยุค of แบบนี้เรื่อยๆ existence that is เองเอง non-human as well. And we won't need to use these mobile phones anymore. We will use the mind to communicate with each other. And it will ดังนั้น happen ทุก on โกร its ธทุก own คนต้องหมดห่วงใน automatically. เรื่องของความหลุดพ้น All the ต้องหมด blessers ห่วงในเรื่องของ have ว่างไม่ to ว่างต้องหมดห่ว go ง beyond worrying about ต้องหมดห่วงในเรื่องนิพพาน liberated ไม่นิพพาน or not liberated, empty or not empty, หมดกิเลสไม่หมดกิ nibbana เลส or หม not ดกรรมไม่หมด nibbana, กรรมต้องหมดห่ว free งตรง from นี้เลย defilements or not free from defilements. Have ด้วย to ประโย have ค no ไหน worry สิ่ง about ที่มั all นไม่ this. เกี่ยวกับหมดได้หมด Use one of these sentences. It isn't about totally free or not totally free from defilements. It isn't about liberated or ประโย not คนี้มัน liberated. จะล้างห่วง This ให้มันจะสลายห่วง sentence will dissolve สิ่ the งที่ไม่ worry เกี่ยว for กับ you. หลุดไม่หลุด It isn't about สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจบ liberated ไม่จบ or not liberated. It isn't about ending or not สิ่งที่ไม่ ending. เกี่ยวกับนิพพานไม่นิพ It พาน isn't about ประ nibbana โยคเหล่า or นี้ not มันจะ nibbana. ทำให้หมด These ห่วงในเรื่อง sentences ของนิพพานไม่นิพ will พาน end all your ห่วง worries. ทั้งหลายมันจะสลายไปปฏิโภททั้ง All หลายมันจะส your ลาย worries แล้ will วมั be นจะกลายเป็น dissolved ตรงต่อนิพพาน and you will be true to nibbana. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์เนี่ย It มันก็ isn't ไม่เกี่ยว about จริง suffer or ๆ not มันก็จะไม่ suffer. เกี่ยวจริงๆตามนั้นแหละ It will be truly not ทุกข์ก็ไม่เกี่ยวไม่ทุกข์ก็ไม่ related เกี่ยว to suffer ควา or ม not ดิ้นรนจะ suffer. พ้นทุกข์ก็จะหาย You ไป won't เอง be related พอมันไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์ to ไอ้ความดิ้น suffer รน or จะพ้ not นทุกข์ก็ suffer. หายไปเองเลยทีนี้ And your attempt in trying to be free from suffering will be นั่นแหละหมด dissolved ห่วงในเรื่องของความพ้น accordingly. And that is how you have no more worry ทุ about กอย่างทุกเรื่อง being free from suffering and no more worries about anything. ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ให้นุสติขึ้น So these are the ตลอดประ reminders โยคนั้นประโยคนี้อะไร that you should มั recall นเป็นนุสติแห่งการคลายช่วยเหลือช่วยทั้ง Remind ตัวมันเอง yourself และสังสารวัฏกันอยู่ตลอดเวลา constantly เรียก all ว่า the เราโปรด time. กันอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าม Because หาก these รุณา are นุสติ the นุส great ตินี่มันเป็น compassion มหากรุณาในนุสติ reminders because they are reminders that have great compassion in ย่อย cleansing สังวัฏ the ย่อยสังวัฏ samsara, สังวัฏตัวเอง samsara in ย่อย yourself and samsara overall พร้อมกัน as a whole simultaneously. มันเป็นนุสติแห่งมหาก These รุณา are ในนุสติ the great compassion นั่นแหละคื reminders, อความเป็นหนอน the ในพระธรรม reminders ได้บัง that เกิด have ไปแล้วใน great สังวัฏ compassion. So every time หรื you อ use จิตไหน it, ก็ตามทีได้นุสติ every ใน being, every ลักษ mind ณะแห่ง that มหากรุ recall ณานี้ this ขึ้นมาเขา sentence, ก็เป็นส่วนหนึ่งของหนอนเนื้อพุทธัง that being, that mind will become an offspring or descendant of the Buddha because ผู้จดช่วยสรรพสัตว์ผู้จด they ช่วยสรร already พสัตว์ have great compassion that help in the samsara. They ดัง have นั้น the นุสติเหล่า essence นี้มัน of เป็นนุส great ติที่มัน compassion. ไม่ใช่แค่ So ทำให้ these คนทั้งหลา reminders ยจบอรหันต์สำเร็จอรหันต์
these แต่มันเป็น reminders สติที่ทำให้คนทั้งห not ลายกลายเป็นห only น่อเนื้อทุกทางกูลขึ้นมา make anyone become Arahant, but they make the กลายเป็นผู้โปรด beings ขึ้นมา become blessers, ที่หลวงพ่อให้ทุกวัน become เนี่ the ยไม่ได้ให้ offsprings ใครเป็นอรหันต์ of แต่ the ท่านให้ในเนื้อ Buddhas. หาที่เป็นมหากรุณาโดยตรง What I'm giving you every day ไม่ใช่ now แค่อรหันต์ isn't arahantship. คุณแปล I'm not อรหัน trying ต์ช่ว to ยสรร make พ you สัตว์คุณเป็น become บุคคลช่วยสรร arahant, พสัตว์นั่น but คุณเป็นบุค I'm คลช่วยสังสวัตนั่น I'm trying to make you become a blesser, ไม่ได้ให้ใครจบ to have แต่ให้ Bodhi ไปจบ mind, ช่วยสังสวัต become ให้เป็นนุสติ bodhisattvas, จบช่วยสังสวัตนั่น to use the reminders to end for the samsara, not just for yourself, not just to become arahant, but to become a blesser who have great compassion for the samsara, that help the samsara to end.